wasilah silaturahmi kubarani masih dihampura dosa Allah Subhanahu wa taala, oke masih dikuatkan iman Islamna, oke masih dikuatkan tauhidna, kalayan diberkahkan ilmuna, diberkahkan rezekina, berkahkan keluargana, mudah-mudahan selalu cicing rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Insyaallah terus memperfikir jalan biasa telepon tina dasar tingkah laku jeung ucapan sering banyak kesalahan. Mudah-mudahan secara sifat adami kurang terhari terus melaksanakan kegiatan disebutkan kesempatan terus menyetorkan amal perbuatan. Mudah-mudahan orang-orang bisa nisbusaban masih selalu dalam rahmat. Ayeuna urang menghadapi sekedar deui tinggal menghitung hari dan hari rek kapan bulan puasa. Berarti lamun urang aya kapan puasa, urang kudu mempersiapkan untuk secara jasmani dan mempersiapkan untuk rohani. Secara jasmani mempersiapkan kedatangan bulan puasa, berarti urang kudu secara mengrupakan sehat badan. Bila mana kedatangan puasa, kadang-kadang kedatangan puasa sok ngajadikeun alasan ku ayana urang berpuasa teu damang. Itu jadi alasan. Jeung kudu disiapkeun deui puasa syariat oge ilmu puasa secara jasmani. Ilmu puasa secara jasmani mungkin ibu sedikit memahami tentang masalah ilmu puasa secara jasmani. Puasa jasmani ilmuna diayakeun batalna puasa atau jadi haramna melakukan sesuatu. Sudah pahamkah itu? Insya Allah karena sering mungkin setiap pengajian kedatangan bulan puasa banyak para ustaz pun selalu membahas tentang ilmu fikih untuk melakukan puasa jasmani. Di dalam tubuh manusia bukan hanya jasmani, adalah di dalam tubuh itu ada rohani. Manusia rohani ketika kedatangan Allah merintah puasa disuruh melakukan secara sadar. Karena selama ini kita melaksanakan puasa cuma mengenal daripada puasa jasmani doang. Bila mana orang kedatangan bulan puasa tiasa teh jempring barudak
secara jasmani sok dilakukan urang setiap malam melakukan tarawih, sok dilakukan orang melaksanakan tadarus. Kegiatan tos biasa itu mempersiapkan mukena, sudah siap mukena, mempersiapkan sejadah, sekalipun kadang-kadang jam Idul Fitri sudah disiapin. Tapi secara puasa rohani kita harus pahami, karena kembali kepada Allah, anu bakal uih ka Allah itu bukan hanya jasmani. Dadane budak Jadi nurut kembali ke Allah itu sebenar ruhani kita, sedangkan Allah merintah kepada kita untuk melaksanakan puasa. Mata puasa jasmani mas sudah paham dan menahan hawa nafsu dan lapar. Nah, puasa ruhani itu apa yang kita lakukan? Puasa ruhani disuruh Allah menahan. Satu di antaranya menahan daripada keakuan atau menahan cinta selain daripada Allah. Itu ruhani, menahan cinta selain pada Allah. Berarti cuma ukur khusus ruhani itu cinta kepada Allah, atau keakuan dalam dada, selalu ada keakuan aku yang merasakan, melaksanakan dan mampu dan bisa melaksanakan puasa. Itulah harus kita tahan selama ini kita bila mana lagi melaksanakan puasa. Waktuna sepanjang masa. Ari puasa syariat mah puasa jasmani, nyaeta puasa dalam waktu 1 tahun cuma 1 bulan. Tapi puasa di sisi Allah, puasa ruhani ngarana teu pernah berhenti-henti. Mana teu pernah berhenti? Inilah dalam hati. Satu, menahan cinta hati itu kepada salianti Allah, dan menahan keakuanana di dalam hati aku yang bisa melakukan sesuatu di dalam hatinya. Itu harus ditahan. Karena aku itu makhluk mempunyai sifat la haula wala quwata illa billah. Jadi sok rajen di dalam hati tersadar dan tanpa disadari, ketika orang beramal apapun amal nu dilakukan, rek amal buruk atanapi amal soleh, sok rajen keakuan di dalam batin, akulah yang bisa. Seolah-olah berarti akulah yang bisa, akulah yang berkuasa. Itulah tanpa disadari ruhaniah orang menjadi Tuhan, merasa berkuasa dan merasa bisa, padahal makhluk mah tak bisa apa-apa. Yang bisa apa-apa tiada lain adalah Gusti Allah. Nah, itulah kita harus tahan. Tak lamun ibu ngalaksanakan selama 1 tahun atau sepanjang masa, seumur orang terus menahan daripada keakuan itu, berarti di sisi Allah puasa terus-terus. Matak hawana
sok geregeten rek keur ngaji atawa di luar ngaji, geregeten hayang ngawangkong, apalagi dak mungkin itu ngobrol tanpa ada dorongan di dalam hati. Tak mungkin, karena nata'ijul ahwal min husnil amal, munculna aina kalakuan alus jeung goreng bila mana dilakukan secara dohir, tak mungkin tidak ada dari dorongan hati karena hati masih tertutup. Itu mata puasa nu disebutkan puasa ruhani, sedangkan nu bakal balik ke Gusti Allah itu ada ruhani. Ruba soimun laisa lau min siyami ila ju' wal atsu. Nah, ketika ngalaksanakeun puasa, cuma ukur puasa menahan lapar dan haus. Ruhani, wah kaitu kan dieu we tetep. Nah, itulah berarti cuma puasa dohir wungkul, gelarna cuma di alam dunia wungkul, kasebutkeun tukang puasa. Aku saum, aku menahan lapar, aku haus. Bagaimana di sisi Allah? Paling kata-kata, paling bahasa mudah-mudahan dan semoga ari ilmu na kata-kata mudah-mudahan anu matak bisa menghilangkan daripada kata-kata mudah-mudahan itu tak mau dicari. Komo lamun kajiana ditolak hubitots a'maluhum, maka amalna yang selama ini kita ditolak oleh Allah. Itu. Nah, tujuannya secara jasmani melaksanakan sholat sunat taraweh. Kadang-kadang sholat sunat taraweh memang berbondong-bondong. Jalmi ngalaksanakeun sholat taraweh entong disalahkeun da karena itu benar di dalam syariat. Kenapa benar? Nah, karena tanpa Allah mau mungkin bisa melaksanakan taraweh. Cuman orang itu tetap nggak sadar sholat sunat taraweh. Nah, ruhaniyahnya masih karena sesuatu. Satu, gak mungkin kadang-kadang sok rajin. Hate urang kapancing ketika urang kadatangan mukena weuteuh, kadatangan sejadah weuteuh, terus ayeuna urang ngalaksanakeun taraweh. Moal mungkin dalam hati lamun can paham tina tentang masalah ilmu ruhaniyahna, tidak ada bisikan rasa ria di dalam hati. Tak mungkin. Ternyata masih dalam kebanyakan ketika orang ngalaksanakeun taraweh atanapi ayeuna urang tahajud atanapi tadarus, di dalam hati nak masih bertengger salian ti Gusti Allah. Bisa tingkatan tinggina ganjaran. Masih keneh ku sabab bulan puasa penuh dengan rahmat, penuh dengan kasih sayang. Mungkin kalau secara jasmani ruhaniyah nak masih keneh belum tahu pemahaman tentang masalah ilmu nak merasakan rahmat atanapi barokah bulan puasa. Yuk kita nyatakan, karena di dalam puasa sok selalu diadakan taraweh. Sekarang tarawehna sekarang ruhani. Jasmani sudah dilakukan, mungkin ibu ada di rumah, lakukanlah bu ngelaksanakan sholat sunat taraweh, lakukan rek jeung ayeuna misalkan pala putra urang di bumi mangga masing-masing mangga tiasa ayeuna secara syariat mah hege terserah ngan ayeuna secara ruhani itu puasa karena diadakan Allah merintah kepada kita lewat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disunatkan ketika melaksanakan ayeuna bulan puasa diadakan taraweh. Berapa taraweh?
kalau pemilih daripada NU Ahli Sunnah wal Jamaah banyak yang selalu memahamkan dan ijma dan kiasnya sudah menyatakan bahwa tarawih semuanya 20. Tapi ada yang di 20 tong gegeran, tong jadi bikin masalah ke urang. Nah, ayeuna di dapal NU tarawih 20 itu secara jasmani, secara ruhani 20 harus kapaham. Hakikatna tarawih 20 itu hati karena tidak cinta selain daripada Allah, maka di dalam hati selalu muncul mempunyai sifat. Mempunyai sifat yang 20 nyata sifat di Gusti Allah, nyata sifat wujud kidam bako. Nah taraweh tadi insyaallah mah pang nak ngalaksanakeun taraweh tita sadar innani annallaha la ilaha illa ana fa'budni akimi salat lidzikri. Karena salatnya untuk mengingatku kata Allah. Ayeuna salat tarawih tiap malam malamkan dirimu di hatimu. Matak salat tarawih sesudah isya. Esakan Tuhanmu di hatimu, malamkan dirimu di hatimu. Terus wujudlah di situ melakukan tarawih nyata. Berarti lamun eueuhkeun diri urang di dalam hati, urang asalna eueuh, coba rasakeun da urang mah ayana ge diayakeun, rasakeun eueuhkeun, coba kembali pasti merasakan adanya sang hidup. Ketika ayeuna urang mata dipereumkeun Bu, terus tingali badan urang kelihatan enggak? Teu kelihatan, tapi merasakan ayana manusia. Tapi manusia ini sifatna nyata makhluk, berarti aya nu kareteg dina hate ini siapa nu ngarasakeun? Itulah sang hidup. Matak eueuhkeun ketika datang bulan puasa dina waktu siang menahan daripada cinta selain daripada Allah, kari-kari ayeuna dina waktu malam, berarti wujud ini adalah bukan wujud kita. Kita mah adalah wujudna syariat, berarti wujud hakikat adalah Gusti. Nah, itulah jebol nu kahiji sifat Allahna di dalam hati. Eueuh berarti urangna dieuweuhkeun karena yu'minuna bil ghaib, percayakan ghaib di sisi Allah. Hakikat percayakan ghaib itu adalah urang sabenerna mah nu eueuh teh nu aya hanya kewujudan Gusti Allah. Ngan eueuhna teh lain cuma ukur di dunia, di dalam hati coba tidak ada kan, yang ada hanya sang aya urang hidup, aya ibu hidup, aya hewan pun ayana hidup, ayana naon pohon berarti masih kene jumeneng teh ku ayana hidup. Coba lamun geus eueuh hidupna pasti disebutkeun mati. Ngaran mati berarti lamun jelema pasti dikembalikan asal dari tanah akan kembali ke tanah. Angin asalnya dari angin, na tubuh manusia harus kembali ke angin. Api harus kembali ke api, air harus kembali ke air. Ruhani harusnya kembali kepada Allah. Kari-kari di alam dunia sekarang masih kena tersesat, mata tong aneh. Bila mana ruhani manusia masih can bisa kembali ke Allah, kusabab ketika orang ngalaksanakeun salat bukan berhadapan jeung Gusti Allah. Ketika orang ngalaksanakeun bulan puasa cuma jasmani doang, ruhani mah tetap tidak ada selain daripada Allah. Yang ada bertengger selalu di dalam hati makhluk-makhluk. Nah, itulah munculnya dalam tubuh manusia supaya bisa kembali kepada Allah.
Lamun we kewujudannya itu di hati dihilangkan, hanya kewujudannya Gusti Allah, baru itu sholat sunat taraweh secara syariat dilakukan. Dohirna rek di bumi mangga terlangkung. Ayeuna urang rek di sisi Allah, berarti hate pun selalu ikut patahazzadu sama sarua jeung melakukan tahajud. Itu insyaallah. Kedua, tarawih yang kedua, malam yang kedua, kalau di sisi syariat silahkan seperti biasa dan umumnya. Ayeuna kalau di sisi Allah secara tarawih bagaimana? Nah, kita melaksanakan kidam, wujud kidam. Nah, kidam bako ini adalah sifat yang 20 yang langgeng, yang lebih duluan siapa? Karena manusia mah ayeuna urang lamun ngarang-ngaranna jami, contoh narek di lembur urang teh penghuni kampung Rawa Belut, urang teh leuwih ti heula, padahal di dalam hati yang lebih kodim, yang lebih tipayun, siapa adalah sang hidup, adalah Gusti Allah. Sebelum ayeuna urang diayakeun, berarti masih keneh aya adalah Gusti. Mata dicontohkeun bu, disebutna hari Sabtu, hari Ahad, hari Senin. Hari Sabtu artina di sisi Allah hari kekosongan. Sebelum kedatangan Allah itu tunggal, Ahad berarti ada nilai kosong itu, tapi isi. Nama tak contoh hari Sabtu teh bu, hakikat hari Sabtu. Hari Sabtu itu adalah hari kosong. Kosong secara syariat belum ada dicontohkan. Matak muncul hari Ahad. Hari Ahad itu adalah hari tunggal. Belum ada yang mengatakan tunggal di sisi Allah, hanya Allah sendiri. Maka muncullah lahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari Senin, makhluk ngalahirkeun Allah lewat makhlukna. Disitulah ada yang mengatakan Allah itu adalah tunggal. Siapa? Makhluk, tapi makhluk cek tadi yang selalu berperan hanya Gusti Allah. Matak di dalam Al-Qur'an, bismillahirrahmanirrahim, kul ucapkan ku anjeun Muhammad, hu dia namanya Allah, ahadun tunggal. Itu lam yalid wa lam yulad. Nah, matak bu aina lamun sedikit memahami secara taraweh teh lakukan secara syariat ngan dina hate kade puasana da ieu mah secara lamun paham ringan tinggal keretek di dalam hati, tidak ada keakuan. Nah, mata keanehana di dalam puasa teh lamun di dalam syariat mah man faroha bihi duhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niron. Sasa jalma anu rek kadatangan nu bungah rek kadatangan bulan puasa, mangka haram jasadna asup kana neraka. Nih, gitu kan di dalam hadis. Kalau dalam hadis berarti karena syariat. Yuk kita artikan syariat. Lamun jalma rek bungah kadatangan bulan puasa haram. Nah, kalau jasmani mah satu bungahna nyaeta aya ulama nyebutkeun indal iftar, dina waktu buka. Bungah beda kadatangan ti isuk nahan lapar, datang waktu maghrib ngong adan serine bunga. Terus kadatangan Idul Fitri ketika ayeuna urang balan puasa beres datang bunga. Bungahna di mana? Nyaeta baju weuteuh, kopiah weuteuh, gamis weuteuh, matak berani kesana kemari
silaturahmi berjabat tangan karena pede daging boga ayeuna kue boga kadaharan boga pakaian weuteuh ibadah ka Allah beres lega lepas kalau secara sarengan itu kan tapi dalam hati bagaimana pastina di dalam hati kan bahasa katana urang mah tugas kewajiban yang ngalaksanakeun puasa memang manusia mah tugas kewajiban tapi ari ruhaniahna masih menyekutukan Allah berarti masih dosa. Taraweh cek tadi ngalaksanakeun taraweh can maham ilmu taraweh di sisi Allah. Di dalam ruhaniana ayeuna terus dina bulan puasa ingdal iftar dina nalika bungahna kedatangan bulan puasa ruhaniah bila mana orang akan bertemu jeung Allah nu sangat senang dan senang. Matak di dalam bulan puasa sok diayakeun Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar kalau secara syariat setahun sekali kah itu? Kalau secara syariat dipahamkan orang jalmi semua orang am atau orang umum, Lailatul Qadar itu adalah setahun sekali bari tanggalna 2 hiji 2 tilu 25 27 28 bari dikorehan. Geus eta mah geus pada paham, geus sering pada ngejelaskeun tentang Lailatul Qadar bulan syariat mah. Ayeuna di sisi Allah ilmu anu perlu diketahui oleh ruhani. Di dalam hati ayeuna Lailatul Qadar di sisi Allah bagaimana? Kalau secara syariat setahun sekali, kalau secara hakikat di sisi Allah sepanjang masa. Lamun ibu geus paham dina Lailatul Qadar anu diturunkeun dina surat Al-Qadar, yuk kita baca heula ayatna karena litabaruk. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu wa ruh fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya matla'il fajr. Nah, Lailatul Qadar secara syarat ibu sudah memahami. Nah, sekarang Lailatul Qadar secara yang ilmu kudu dipahami, nu dipahamkeunnya eta ilmu ruh di sisi Allah hakikat. Nah, yuk kajian. Inna anzalna fi lail. Secara syarat tidak penting. Kalau secara hakikat lail itu tidak adakan kekuasaanmu di hatimu, malamkan dirimu di hatimu yang ada Al-Qadar yang berkuasa. Lamun ibu tak pernah berhenti dari sekarang sampai ke besok jeung seterusnya di dalam hati tidak adakan diri ini karena adanya diadakan oleh Allah, diadakan oleh syariat namanya, tapi Al-Qadar yang selalu berkuasa adalah Gusti. Itulah Lailatul Qadar. Matak jalmi anu tadi teh menahan cinta selain daripada Allah. Dina bulan puasa matak Al-Qadar muncul. Eueuhkeun coba di dalam hati. Tarawehna sudah dilakukan, dieueuhkeun yang ada wujudnya kewujudannya Gusti Allah. Ayeuna misalkan Lailatul Qadar dirina geus dieueuhkeun dimalamkeun.
hanya yang berkodar, hanya Gusti Allah yang berkuasa. Terus teu pernah berhenti apapun dilakukan ku ibu arek dohir maupun batin, arek kerja besar atau kerja kecil, arek amal hade atau amal goreng, selalu hati yang selalu berkuasa hanya Gusti Allah. Tidak ada keakuannya di dalam hati. Aku yang bisa melakukan sesuatu, selalu sadar manusia, selalu merasa dalam dirinya adalah yang penggerak ini adalah Gusti Allah. Lailatul Qadar ngaranna ibu. Teu kudu tanggal 21, teu kudu tanggal 23, teu kudu tanggal 20